vlog video-na, uni giminsa da·alde busy skana anga. Sanak malam chukina tangane channel aldena. Uni na·simangna da·alo chanchipatgen. Namna aganange. Nilgni prak re·bajok da·alde ian Marak Tibri owner. Binan da·alde video shoot ka·na am·enga. Da·osa chesokba, da·o prakni ticket ra·na am·engamo, baita gapgen. Biasa Marak Tibisa ma·sigenok. Ian singer na. Da·alni actress ian. Marak Tibini actress. Oe. Ia Marak Tibini jonggipa. Hai, ka·singipa YouTube. Au, bere phone busy ong·an ga·suengaha. O, chinga niriknai gate. Hai. Shoot ka·gen nun. Ianon shoot ka·gen. Jok chinga. La, ga·sujok. Da·alde actor, actress-rang iarangan. Ga·sugipa Marak TV. Da·alde Marak TV-kon mingsing kal·enga. Hai, namnikgenchimode Marak TV-ni channel-chi re·angemna support ka·bo aro lakchakrimbone. Bia da·alni dipate gitko video shoot ka·na a·bachengaha. Bini link-ko on·atgen, uni gimin na·simang ian nikna man·aigen. Iarang, da·alde. Camera malik ian. Gravitaring, hai, bikoba support ka·bo aro dakchakbo. Oe, bian actor, actress-rangko bian dakple, ga·suple, tip-top shoot ka·e on·gipa ong·amo. Free mancha free. Hai. Jeman biko video shoot ka·na okamata contact ka·bo. Chinga contact ka·atnaba man·aigen. Ian da·alni actress. Pit ka·na am·engjok da·o. Chinga a·bachenggen starting ka·na am·engjok. Ian da·o testing ka·e niengjokmo. Video shoot ka·na skang, pit ka·na skang, mai. Nangni, mai bade. Ready ong·jok actress-ba da·alde mo. Ga·su kal·engaha. Hai, iba skang re·anggipade actor, bian channel malik, aro ia singer. Bini ki·sang re·gipan. Hai, Marak TV mo, Marak TV-ko support ka·bo. Bian ekba actor, bian channel owner-ba owner. Iarang re·batokengjok da·o. Biap change ka·engjok. Ia main part asor. Ia Gravitaring. Ha, bikoba support ka·bo Gravitaring. Katangrim, katangrim, katangrim. Bye bye. Bye bye. Bati katang nong turan batang jawa ia. Petrol bang·ahaba gari. Apsanba cha·jaro. Aro ia saksa. Cha·na nanggipa, cha·na chongipa. Start. Try ka·bo. Ong·jaenga ching. Ia mama Sachin Marakko nikjokmo. Hai, bikoba dakchakatbo. Namoana be, namoamo. Hai, bini channel-ba dakchakbone.